kodwa yathi ingelosi yam sukufona. Khange ndinikwe vesi. Kodwa ndithe xa ndijonga umgomo ka-president we-convention othi remaining in God's love that restores and heals a broken society. Ukuhlala eluthandweni lukaThixo olubuyisela luphilise uluntu oluphukileyo. Wazumoya wandikhokela kule ncwadi kaYuda endithe xa ndiyifunda umdla wam watsalwa kakhulu yile vesi elapha ku-21 kule ndawo esifunde kuyo ethi hlalani nihleli eluthandweni lukaThixo niyilinde inceba yenkosi yethu uYesu Kristu. Hlalani nihleli eluthandweni lukaThixo niyilinde inceba yenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ndicela madodana nindixolele. Andiphilanga kakuhle. Ndine-tonsils. Ncwadi kaYuda le. Incwadi engaqhelekanga okanye engaxhaphakanga. Endinganqweneliyo bazalwane okokuba ndilanda umbhali wayo. Noko kweli nqanaba ndikulo. Andinaba kanti ndisathandabuza umbhali. Kodwa into endiyithandileyo ngale ncwadi president endithe xa bendiyifunda ndabhaqa uYuda esixhobisa ngokuhlala elukholweni. Ngoba iyenzeka noxa nje la madodana ebelapha esithi akukho nanye into enakusahlula eluthandweni lukaThixo. But iyenzeka into yokokuba athi umntu ekholwa aphume elukholweni. Kodwa uYuda kule ncwadi usifundisa ngokuhlala siselukholweni. Ulumkisa uYuda apha madodana ngobungozi bokusuka kwimfundiso zokholo. I-subject yale ncwadi, it is a peril of apostasy. Ingozi yokukheqa. Apostasy kukukheqa okanye ukuwetuka. Athuntu ekhulekholwa waphehlelelwa kodwa aphinde ame sidlangalaleni amqalekise uYesu. Ukuwetuka okanye ukukheqa kunento lokwenza nokuthobela. Uthuntu angafuni kuthobela umbona umuntu ekheqa. uYuda ulumkisa apha ngokukheqa ngoba ngelixesha abhala le ncwadi ukhule imfundiso eninzi ebubuxoki ebangele okokuba bathi abantu bebevakalisa igama likaKristu basuka babuya umva. Uqala uYuda adefine i-character yokukheqa. Iqala from ungodliness, ukungamhloneli uThixo.
Ngoku sisithi akukhona into enakusahlula noThixo, sizibala zonke kodwa silibale ngoba ukungamhlonela uThixo kuyenza into yokuba uphume emkholweni. Yakwazi uthula ilungu lecawa uyindodana emeka kuhle ezincwadini kodwa wahlulwa nje kancinci usuke nje kancinci eluthandweni lukaThixo because of ungodliness. Kungamhloneli uThixo. Siphuma apha madodana, masiphume singamadoda atshintshileyo ngendlela yokuziphatha ibe indlela ehlonela uThixo. It goes further. Ibe kuziphatha kakubi. Azalwane bam, okokuba sifuna ukuhlala sihlele eluthandweni lukaThixo, masohlukane nokuziphatha kakubi. Amen. UmKristu uyaziqoqosha. Uyaziqoqosha uMkristu. Ukuba kho kwethu apha mayingabi yonto yakudlala yakuchitha xesha. Iqala ekungamhloneleli uThixo, ize ekuziphatheni kakubi, ize kugqibeleni ibe yi-denial and justifying. Udibane nomntu athi xa efuna ukulungisa le nto irongo athoba sitha sinaso isono siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kulungiseleke. Kanti ngalo lonke lo xesha umntu wamkayo okanye waphumayo eluthandweni lukaThixo. An ungodly person is a person who refuses to submit to God's authority over him. Nake lihlaza zanda khonza kwenye cawa ndikhulela apha ewisini kwaye ii-chances zoba ndiye kwenye inkonzo ziphakathi ko-0 no-1%. Kodwa into endonzakalisayo amaKristu angamawisini is that we become so comfortable ekwenzeni izinto ezirongo and even use God's scriptures to justify. Can we get rid of that? Sihlale ukuze sizozinza eluthandweni lukaThixo. Nansiya nanzakalisa uKhayeni. Ngelakesha ukhulumona azathatha izigqibo zokubulala umntakwabo wayesele phumile eluthandweni lukaThixo. Wayephumile eluthandweni lukaThixo. Wayeseqeqile. Ndizonicenga bazalwane bam. Ndizonicenga kumnandi kuhle okokuba sithi xa sidumise ngenkuthalo. Uthi ke ngoku xa egqiba uYuda uthi nakuba nizilumkele zonke ezi zinto nize kugqibeleni nihlale nihleli ke nina nihlale nihleli eluthandweni lwenkosi yethu sawugqiba athi niyilinde inceba yakhe. At times ayizizwe zonke ezi zinto bendizibala ezenza okokuba umntu okholwayo azibhaqe sele ngaphandle eluthandweni lukaThixo. Ngelinye ixesha
ngaphandle. Kodwa uthi uYuda nilinde inceba yakhe. Nokokuba imeko zikutshalela ngaphandle kodwa sukuvuma yenza lanto ithethwa umpostile uPawulos athi siyabandezelwa ngenxa zonke sikhahlelwa phansi kodwa asishukumi ngoba ulindi inceba. Ulindi inceba. Into yanceda uYophi. Into yanceda uYophi. Emveni kokuba elahlekelwe zizinto zakhe zonke ezisebenzele. Walahlekelwa ngabantwana bakhe bonke obhubha ngeminenye. Yathi inkosikazi yakhe xa isithi usabambelele nakulo Thixo. But uYophi remained in the love of God. Walinda inceba. Mve basisahluko sokugqibela athi Thixo endikuva ukuva oku kodwa ngoku amehlo am akubonile. We need amadodana angathi xa kunzima ufike thuka ixawa adathuke nale ndrubhaki ufuna ethetha kodwa ulinde inceba. Jangisa inceba kaThixo. Linde inceba kaThixo. Ubuthando lukaThixo liyambuyisela. Uyisela into ophukile uthando lukaThixo. Uyakwazi ukuthi ngoku somkile eluthandweni lukaThixo. Kodwa sincedwa kulampedeshe athi inhliziyo etyumkileyo negqobhokileyo akayithembi uThixo. Nantsiya siyibhaqa kunyana olahleko owamka ekhaya kushushu yonke into ikho wathi kumka eluthandweni lukaThixo. Wathi xa ingqondo zibuya wathi egoduka ithi iBhayibhile wathi uyise esekudele wambona wamkhawulela egidima. Wathi esazama ukakisa wathi utatakhe there's no need to explain wamanga wathi Hlalani ngubende. Sidinga amadodana akwazi ukurealize ukuba they have moved out of the love of God. Bakuyele kuThixo. Into yomama does not be an entertainment. Kodwa simele into basimane sikhumbuzana ngokubaluleka kokuhlala eluthandweni lukaThixo. Xa sigoduka apha siphume apha sitshintshile singamadoda atshintshileyo. Amadoda ndiyithetha ke le nto ndingoyiki ngokuba nam ndiyindoda. Sokoliswa ngabasisi babini bahlela. Kodwa madodana utatomkhulu bayeke umdalana wakhe wathi xa ethetha endiyala wathi Bongo ubudoda ayikokuba inhlafa le ibe ngaphandle. Ubudoda yimisebenzi nezenzo. Wathi okokuba bekunjalo ngekuthethwa okokuba nembila ezi zingamadoda. We once had here something not in our name. Kodwa, just because we have moved out of the love of God, umhlanezolo kuthethwa ngecawa yethu. In the social media, sithi thina madoda la kanye ecawa asola trenda ngezenzo ezimbi. What has gone wrong with us? Indoda ecaweni ishumayela kamandi, icula kamandi endlini isisilwanyana. Yesiconfusa obaba.
Masihlale sihleli eluthandweni lukaThixo. Siyilinde inceba yakhe. Makaligcine uThixo. Sikhule ekumthandeni nasekumoyikeni uThixo. Khona ukuze ilizwe lethu litshintshwa sithi. La Nkosi sonke isono selizwe. Wena Thixo unguThixo wethu thina singabantwana bakho. Sizigusha Nkosi namandla onke zokwaluswa nguwe. Nasi isicaka sakho Nkosi sigqiba kwehla Nkosi yami kule ntaba. Sicenga na Nkosi nolumanyano lwamadodana. Bekunga Nkosi namandla onke ilizwi lakho ningahlala Nkosi ezingqondweni nasenhliziyweni zethu. Ukuze Nkosi namandla amakhulu singemki kuwe. Sihlale sihlele kuwe Nkosi ngamaxesha onke. Sizithi Nkosi namandla amakhulu imeko zehlabathi noba zizama ukusijika. Singemki kuwe malusolungileyo. Sigcine kuwe Thixo namandla amakhulu njengoThixo wethu. Masifane Nkosi namandla amakhulu nalamini malusolungileyo. Alwathu lwandle Nkosi yami lusilo lolwatyuza amaza. Abafundi bakaYesu Nkosi yami zange baphume esikhitshaneni. Bahlala Nkosi kuso. Akuthi Nkosi namandla amakhulu noba Nkosi intsuku zobumnyama zizama Nkosi ukusitsalela kude elufefeni lwakho. Wena Nkosi umane usibiza ngabanye sihlale Nkosi ekuthandeni ngamaxesha onke. Iba nguThixo Nkosi yami kolumanyano lwamadodana uligcine Nkosi ngalo lonke ixesha. Nkosi yami ndithembe wena mandingaze Nkosi yami ndidaniswe uKristu Nkosi yethu. Amen. Kwenza ntoni Vice? Amen. Amen. Sinike lo vaso kanye ulo baba.